Kenane, pravi pehovi, uzeo baby, vrti ga, svađa se s mojom sestrom kume i kako je pustio ode lanac kume, direkt u snijeg. Danas smo pričali baš o tom, ja i baby, vraćali film ono prije kako je bilo. I Burazeru, tražili ga do ujutru. A da vam ispričam ovo, došli mi kod Ismeta, ja i baby, brate, gore u bolnicu. Kaže, Ismet, morate pucat na tog i tog čovjeka, kume. I kaže nam auto, sve nam kaže, ja i baby uzmijemo utoke, odemo, brate, pripucamo, a pripucamo na Selvera Lekčara, skroz full čovjeka, brate. Dođemo gore, kaj Ismet, niste na njega trebali ste na ovoga, a mi već ispucali, ja i baby, po 4 metka na Selvera, Ne znam njega, brate. Selver Lekić je bio momčina prava, brate. Mi smo pucali na njega, trebala je godina da se izmirimo. Izmirivo nas Ševko Papić, Samir Bihorac, Ismet. Ma, brate, jedva smo se pomirili sa njim, jedva. Fino smo pomiješali, jer Selver Lekić dovukao čovjeka na Dobrnju, onog Mersu, a i ovaj drugi se čovjek druži s Mersom, kume. I mi smo bili ubijeđeni da je on doveo Mersu dole na Dobrnju, kume. Ubijeđeni bili. Tek kad smo sutra čitali novine, piše pucano na Selver Lekića. Pa znam iz Travnika dosta raje, brate. Ma ja Merso kriva usta. Joj, ima anegdota i sa njim šta smo radili, joj, ima svega. Ma Ramiz Rahmetli isto bio, isto Ismet, brate. Samo Ismeta sam više volio, ali to je ista veličina. Jašta je Ševko je Mangupčina, to je jedini Mangup što ima 2 fakulteta. Ali bukvalno završio 2 fakulteta, brate. Ne znam, brate. Nodi, ja bi volio da su živi, ti su ljudi valjali u ovom gradu, kume. Znaš šta, sad policija puno, brate, puno je zajasala, dok je Ismet živi, bio i Ramiz, boga mi nisu smjeli ovako udarati ovu mlađu u raju i boga mi nisu. Olimpijac jesu, brate, nakvarno su ga ubili. Meni je žao Ramzera, metli pravo, brate. Vjeruj da me duša boli za njim. Dobrinjac, nemoj me to pitat, ljubite, brate. Pa, brate, morao ga izbosti iz Boga. Bum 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 bum.